Los osos malayos son criaturas fascinantes que habitan los bosques tropicales del sudeste asiático. Con su pelaje de color marrón oscuro y un distintivo pecho amarillo, estos osos son excelentes trepadores, gracias a sus garras largas y afiladas. Su dieta es omnívora, alimentándose de frutas, miel y pequeños insectos, lo que los convierte en importantes dispersores de semillas en su ecosistema. A pesar de su tamaño, son bastante tímidos y pasan la mayor parte del tiempo en los árboles, donde se sienten más seguros. Sin embargo, la deforestación y la caza furtiva amenazan su hábitat, convirtiéndolos en una especie vulnerable. La conservación de su entorno es crucial para su supervivencia. Es esencial proteger estos maravillosos animales y los bosques que los albergan.